Ella apareció semejante a la luna en su plenilunio, en la noche de buen augurio, las extremidades suaves al tacto y la talla alargada, con el arma de su belleza. Sus ojos hicieron prisioneros los hombres, las piedras jacintas hablan en el rojo de sus mofletes, hasta el límite de la grupa, su negra cabellera libre desciende. Ten cuidado con tropezar, grumete, en el la resaca de sus bucles. Ella hace palpitar los flancos de los hombres, pero si los flancos de ella son suaves, ten cuidado que la piedra lisa tiene dureza de corazón. Con el arco de sus cejas, ella tira la flecha de su mirada. Nunca fallan su blanco. Nunca dejan de hacer Diana los rasgos de sus pupilas. Nos aquí el uno contra el otro a estrecharnos, pero si ella está enderezada y me impide tomarla, la barrera de sus senos, oh belleza que la decoras, superior a toda otra perfección. Oh talla admirable que me hace despreciar los jóvenes ramos flexibles. Una mujer que la fineza tenía tan educada y el sol copiaba con su rubor, su túnica verde hacía parte de ella como las hojas verdes hábito dan a la flor de la granada. Yo le preguntaba el nombre de su hábito, ella me respondía con mucho humor. Pues ya que nos ha ayudado a dar la envidia a todos los envidiosos, llamémosle sacabilis.